is no love, it's just sex and money. Because as they said, their age, they don't have money. Which means they can't love their age because they don't have money. Why are they going to sugar daddies? Because they want that money. Welele welele, sure bafethu, umrepha lo maybe uLondon, umfana waseWithi bafethu, phakathi Witbank. Ngithi liqwele lonke ngaliphakamise lase West namaye nyazi West Side namanje. Bathi indoda kawekhala ingcono ngikhalele phakathi mingimthanda kalomntwana ngibona umshado nabantwana ngiphatha sharp misingakhali inkinga kwami singanazo siphilisana kakamnandi singahluphani kasithandana nabaphansi mibamazi ngisho abogogo nabo mkhulu mingimthanda kalomntwana nginyakelela njengecala everyday ntwana ekuseni ayenza umdoko ukuthi ngidle ngohasila kangihereze ngikhona ukuseva kangimshada ipressure ntwana minganayo mengizomshada kalomntwana mingasipani mara ngihereza ngiherezela yena endlini ngipatanisa njenge-out ukubona yena ajabulile mengibheja ngaye kalomntwana sengiready kanokusethi phaphapha mntana watshintsha wangijikela bonikhona sesicala kasahwebhana sathukana hloniphana skimi isijekeza sekasi bamnyuza kabamyenzisi bathi aphume kuLondon umrephonyana onganamali ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke atshintshe out njengephetha afuna icash njengesebe ngazi ukuthi ngenze njani mingikhethile ngihlanya ngaye emi ngimthanda kalo mntwana ngithi mina ukuthi ngiphume kuye ngoba nginamala ngisebezwa khetha ukungishiya kanjalo girl ngi-out ngaziphandela ngeke hlezi kakunje zokhanya kuzoba bright ngizopopa nami one day manganamali unethekeni bazomthatha kawakushiya agijimise banemali ashiye wena unganamali akutshela ukuthi Uyongenzani unganamali uphinde ani? Uvele ubona uthando luphela ufise ngathi ungamemeza urase ntwana ukhozisina khwela ipholo kawakushiya abothekeni bayabheda ngisabafuni ngifuna imali eke simuha wengikhathele sengicedile ngawe star enhleke isijeke zethu sonke manemali bazosiletha bakuphakele kabakudlisi bakufunza ikhekhe njengencosi manemali bazosiletha manjivane bazokujinda abothekeni bayabheda ngisabafuni ngifuna imali nalowa manje ngiyapretenda ngimbhekile njengomseshi ngithulile kangimbhekele uzongitshentshela naye stru angisiyibhara ngisiyisipha ngeke ngishade kanesijeke mara nginandaba ngisanakhe inhliziyo yami ayisanakhe ngcono ngiyodrila ngiyohasila ngiphathe imali ngizoba right bathi London noma phandane vele ngidume ngakuphanda ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke angisajolela ukuthanda umuntu sengijolela ukuhave fun ngiphusha isikhathi ngibadlikidle ngidlale ngabo kaba ngizonde sengifundile ngibafundile ngidishile ngithatha ama-notes isijeke sifana njengebhiya sabashero ngiphasi iphi isijeke kaweza sekase emasabab sasitholakala bomahwayinduni basekasi mfethu ngibheja ngabo everywhere uyatholakala emathaveni uvuka khona bese uyamthatha umyenza umfazi uthi upopile kanti next ungazi ukuthi uvukwe yini uvele waphenduka isijeke usazokudla kalo mntwana kufuna icash njengesifebe umuze athi Baby ngicela ungisendele imali yenhloko usaluthenga nathunyana ngikucabule ngizoba right usalungibizela ne-Uber ngisumuntu okhwela amateksi u-edenyana ne-two clip i-pocket money ngizobambisa. Mawuthi abheke imali ayikho uphethe yona le-two clip ungazi ukuthi ucale kuphi endlini bakulindile neshebe ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke ungazi ukuthi kutshintshe kuphi uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke uvele waphenduka isijeke. Hlanya sana, hlanya sana, sendilapho sana, chief yahlanya. Izinto lezi zihereza ngomdidi ushishiliza ngayo phansi. Wena uyamthanda ufuna umfake endlini umkhomba kumagogo wenzani uyahlanya. Hlanya sana, hlanya sana, sendilapho sana.